Gel. Anlamıyorsun sen bırak. Sen karışma. İçeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Ya yeter Allah. Ya yeter. İçeri gir. İçeri gir. Ya bırak. Ya yardım edin. Vurma ya vurma. Ya bırak yeter vurma. Kız sesi bu. Sizin evden geliyor lan. Behçet'in sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Dur çocuğu. Ne yapıyorsun lan? Ceyhun kalk ayağa. Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan Tikican. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere he? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Şimdi arını, kovanını, balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan aracının oğlu. Al bunu Nezih mahallende Sen benimle lamiz yerine dur la. Lan dışına nasıl? Ulan neymiş? Sanmış gitme la. Şimdi git sanmış. Kıran dur. Farz. Hayatımızın üstüne yakma. Kama daha bilmiyorum ben. Allah Allah. Ayınla bana bak. Nezire almış. Ama başın dayanamaz bir işlem mi? Onu işte bana sol. Under ibadet gibi durup şimdi bana burayı dikinmiş hem. Hazırda. Hadi bana baktık kılımız sağa ve nusun bas. Hayır ama olur. Hani hepsine söz çıkıp dinleyle şarabının açmaya devam. Mama. Sana sen yapma. Yatmacı karı vallahi mı dışarı yağmurun yapar. Ha işte su hiç namaz. Ay ben ya hala size kızımızı kız. Çiğ böyle yine. Neden öldürün işte. İmam Bruyne açarım ya. Ay. Dedi ki nasıl şunu kadar sıralım işte ama. Ah kufam desinmiş bir öyle nasıl? La yemal işte la. Ben hareketim ne gelmsek. Hedesini ve hedesini lağımını siz gidin karem koş. Nasıl şeydim önüm emrim. Mısın gel lağımı. Hayır abzını şey ne de lamu. Hayır abzını şey ne durumuz. Amma ay. Nasıl sus. Sana sen bile taşıyorsun yürümüş. Gel böyle sen gel. Ama bir gel sen bu. Ne oluyor? Benim karım başına değil uzun oraya yapacağım. Sen ömürlü o benim karım. İşte bak. Bu yüzden. Hadi ne oluyor ya? Hayır bırak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yap? Ananı bir ses işte. Hayır gelmez. Bu ses. Yavrum ben de görmeyin. Yavrum söyleyeceğimi de hayal. Ya Allah ya Hayır almayın. Hadi sesiymiş. nicht das. Şimdi bak kere lazım ne bulmanın sıranı şişemi o nesiyle mosine farktan ama. Hayır o sokak vakada var. Hayır abi kendi giray gibi benim resim öyle değil mi? Ya
Ne diyorsun? Bırak. Bırak. Üzerinde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Aman etraf en son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi. Ha, gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan? Benim var ya. Kardeşim bırak beni, bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni, konuşacağım. Oğlum burası her gün sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin, benim de evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde, ben elçin almaya geldim. Sen de böyle bir şey mi istedin lan Furkan? Tamam elçin, bunları sonra konuşuruz, gidelim. Ya hayır buraya gelmiyorum lan. Niye? Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürü diyor, hiç de kızmasın gitsene lan, yürü be ya. Tamam Ceyhun, sakin ya. Lan ben yorulmaya başladım vallahi, bırakacağım, dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın Maraş'a gelin gitmek istiyorsan hiç beğen al. Şu an var ya, sabunu solundayım ve ağzımını kırıp alamda. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi, haberin olsun. Gel bitir nasıl? Lan gel bitir, lan gel bitir. Hadi hadi gel hadi. Ramazan aracını alayım, ben kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanla balını ya. Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ettiniz burada ya. Tamam. Bunlar jimnastiğe girmişler ama ne jimnastik? Kimin abi? Ulusal harcını alıp al bunu Nezih Mahalle'nde biraz. Üzerinde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Aman etraf en son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi. Ha, gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan? Benim var ya. Kardeşim bırak beni, bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni, konuşacağım. Burası her gün sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin, benim de evimin önünde ne işiniz var? Çok merak ettik sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye geldim herhalde, ben elçin almaya geldim. Sen de böyle bir şey mi istedin lan Furkan? Tamam elçin, bunları sonra konuşuruz, hadi gidelim. Ya hayır buraya gelmiyorum lan. Niye? Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürü diyor, hiç de kızmasın gitsene lan. Yürü ya. Tamam Ceyhun, sakin ya. Lan ben yorulmaya başladım vallahi, bırakacağım, dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın Maraş'a gelin gitmek istiyorsan hiç beğen al. Şu an var ya, sabunu solundayım ve ağzımını kırıp alamda. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu
iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Hadi. Sana öyle oyundan kimse bana yanlış yapamaz. Şimdi arının kovanla balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga yırttınız burada ya. Şimdi sevmiş lan. Şimdi sikimin anı. O sancını alıp arabanın izin halinde. Biraz